uve. Chule taona imanpeh u, Pu Chairman pa chunga jong, lungmon tah a taona imanpeh u. Nam mipite ho, tuni dinmun chu ivet na ahile, lhaset nuiset um lheh jengin, kisonpi um tahtah, lhagao le tahsa lama, pate ho, pute ho, mol limna ho hi kivet na ahile, kipon lheh jengin, i umnau cheh in pon asoh kei uvin hijeh chun, tuni phat na hin, Saikulphai vangkho mite hon jong, pohnatpi vetsahna bol thei dang kinei pon hijeh chun, Vagil program chomcha ho la kaman diu ahin, hijeh chun, amol lim tasa ho, pate, Pakai lhacha ho, insung mite ho, Pathen in lhamon sahna, Lhagao Theng chun umpi jing tauhen ti hi, kahin seidoh nom uve. Tunia hi condolence program iga nei diu ahi. Tupi jong dam ding ahi. Ahile, amaho hi Kangpokpi langa muna, EDA lamkai ahi. Mi sagi, ahile kama mi ni, gari ni, ahung hi, ahung na pa. Ahile, GBA, Tingkona GBA Baptist, Gangte Baptist, Kutama Baptist, okay, Church Conference, ya, Baptist, dan di ahung uvin, ama jong hi, ama le, tua jong hi, Tua hi condolence program kanei diu ahi e. Second 30 ti ho, Chairman pan pha sa teng le, amai, pon chau, thale na, tau na, ma le, a teng le, pon chau. Vana ka Pa Pathen, tunia vana hin, ka Pa Friday tahtah te ho, lama le lama ka Pa ho te ho. Hina te ho, ka tuna ka ngaitu te ho, ka Pa. Apuna ding Pakai lon ding te, nangma, atunun Pathen, nangma. Ahi nau bei ta hen, Pakai, nangma le nangma lon. Kipa man sang chang ding ahi ve ti jong hi. Ahe, Pakai, ti hen nang jong Pakai. Athina te ho hi. Ka ngaitu te ba mi te pula pana, thina an sang te ho puna ve, thina pa ni. Ka pona na jal bol thei na ima ka nei pouve Pakai, sumna ka nei ve. Ka bol thei sung ahi, ka nei na ma nei ti ba. Kasunaote ho hi Pakai, ka lampi dinga ahoi jo le pha jo te ho, nangma nei pe ding na ko ka hung ta ahi. Amen. Ka bol ka sah jouse Pakai, nangma min loupina ahi a. Keiho dinga, tuni thubana damna le ahilou ahile, phat kipa um tah mai ka muna um ho tina ding. Ka thite ho thona hilou a Pakai, nangma a chan ka nei thei uva, tahsa a chan ka nei thei diuvin, thi malsomna nei malsom thei diuvin, hatchungnung pen Pakai Jesu mina in ka tauve. Amen. Kona gal thu, Kuki Zo chate gal kibol, kihotbolna thusim hi Pakai, neocha hi, chapang cha kahi a kona, Pakai Pathen, hung jatong kei hung thanglen kahi Pakai, tuni gei Pakai Pathen, nachate ho,